Pasquale Bona Esercizio di solfeggio numero 45 Metronomo 70 Si, Do, La, Fa, Mi, Re, Do, Mi, Re, Do, Uno, Due, Uno, Si, Do, La, Uno, Re, Sol, Sol, Uno, Si, La, Re, Sol, Fa, La, Fa, Si, Sol, Do, Re, Si, Do, Uno, Sol, Uno, Do, Re, Mi, Uno, Sol, Uno, Fa, Un Mi, Un Re, Un Do, Un La, Sol, Do, Si, Do, Re, Mi, Do, Uno, Due,